Bonjour à tous et à toutes, bienvenue sur notre page de réparation YouTube Répare Mobile. Donc nous vous informons que sur notre site internet www.reparemobile.fr, vous pouvez nous contacter via notre site internet pour commander éventuellement vos pièces détachées pour les réparations de votre téléphone, iPhone, Samsung, LG, toutes les marques. Nous avons absolument toutes les pièces ainsi que les accessoires. Donc aujourd'hui je vais vous montrer la réparation d'un Samsung A3 nouvelle génération qui est cassé. Donc voici. Donc je vous posterai plus tard la vidéo du changement de l'écran. Et nous avons aussi également un Samsung la dalle cassée. Donc je vous posterai également la vidéo de réparation via notre chaîne de réparation YouTube. Donc voilà, en réparation. Vous avez aussi le Samsung Note 4 qui a été réparé par nous. Donc voilà, identique à l'original. Donc voilà, Note 4, absolument fonctionnel, sans aucun problème. Donc n'hésitez pas à nous poser des questions ou à nous contacter par téléphone pour avoir des informations éventuelles sur votre prochaine réparation, que ce soit réalisé chez nous ou par vous-même. Vous pouvez nous contacter via notre site internet www.reparemobile.fr ou poster vos commentaires sur la chaîne YouTube Répare Mobile. Je vous informe aussi que nous avons tout type d'accessoires. Donc voilà, accessoires pour tous les modèles de téléphone, et que nous avons aussi les verres trompés pour protéger vos téléphones en cas de casse. Donc vous pouvez constater que voilà, c'est des écrans protecteurs pour les vitres de votre téléphone, pour éviter éventuellement de le casser ou de le faire réparer à chaque fois, parce que ça vous reviendrait quand même onéreux la prestation à chaque fois de changer les écrans. Donc n'hésitez pas à nous contacter via la chaîne YouTube Répare Mobile ou sur notre site internet. Et je vous rappelle aussi que nous sommes ouverts 7 jours sur 7 et nous sommes au 37 rue Bourret, Paris 19e, et que vous pouvez nous joindre sur les 2 numéros de téléphone qui sont sur notre site internet reparemobile.fr. Je vous souhaite une excellente journée à tous. Some people think being a woman means being only soft and delicate. But watch me put up a fight when I need to. Be soft and strong, even on your period, with Always new Platinum range. Our best of comfort and protection thanks to its unique micro-cushion side barriers. Being both soft and strong is what makes us the women we are. New Always Platinum range. Rewrite the rules. Always. Give the gift that means the most. Photobox, for your very important people. Glasses direct to your door. Go to Glasses Direct, and before you buy, try them on at home for free. And right now, get 2 pairs from £19 with lenses. You should go direct to glassesdirect.co.uk. While you've been improving your credit score, I've been improving my sword skills.
nowhere near as handy as improving your credit score with the card of Vanquis. Mine's gone up already. Acquire the power of Vanquis today at vanquis.co.uk. Representative 39.9% APR variable. Everyone's a winner with Sun Bingo. Spend £10 and get a guaranteed prize every day. Donc je vous rappelle que pour retirer les écrans Samsung, tous les nouvelles générations, c'est un petit peu complexe et délicat à faire. Faut faire très attention à ne pas endommager autre chose parce qu'ils sont très bien collés par le fabricant et éventuellement à ne pas vous couper les mains. Welcome back. We're going to take a few more questions from you guys at home. Our next question is from Jaden Islam.